Laupäeva öösel on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Sooja on 12-14 kraadi. Päeval pilvkate hõreneb ja on vähese pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Sooja on 17-19 kraadi. Õhtul pilvkate järk-järgult tiheneb. Pühapäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 12-14 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm ning sooja on 17-19 kraadi. Esmaspäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 12-14 kraadi. Päeval pilvisus tiheneb ja pärastlõunal sajab vihma. Sooja on oodata 17-19 kraadi.